Problème numéro 2, on met le climat. Oh, il redébug. Il sonne. Je mets le climat. Oh, il redébug. Je suis pas capable de mettre le climat. Je mets le climat. Oh, il redébug tout seul. On va baisser le volume, là. On met le climat. Ah, je suis pas capable. Il bug souvent de même, comme vous avez vu dans les autres vidéos, là. Donc, je suis pas sûr si la dernière fois on a changé réellement ma radio parce qu'il y a encore le même problème. Je trouve ça un petit peu plate, là. Ah! La navigation, elle. C'est comme vraiment. Ah, bon. Là, je l'ai entendu, il buguait, là. On va mettre les flasheurs. C'est ça le problème, c'est que. Je vais mettre mon flasheur pendant que je fais des films, esti. Ah, là, il y a des buggés. Tu filmes-tu toujours, toi, là? Ouais. Ok, on va checker. Oh, il a pas aimé le téléphone. Oh, il débarque. Bon, il a pas aimé le... Oh, il fait des drôles de bruit. Bon, il capote. Il est parti à faire des dédédit. On va mettre le téléphone. Oh, là, il veut. Oh, non, il vient de débarquer. Oh, il part à capoter. En tout cas, il fait ça souvent, comme vous avez vu dans les autres vidéos.